saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 sya wĩoo sya Wakelĩ wa matukũ 2 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2024. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũkũetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko ma ũvoo ũndũ tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ayumbe kũendeea kũĩa silikalĩ ĩlekye ilovia sya NGCDF itetheesye kĩsomo. Ene nthĩ Kĩlome Makueni kũkũlya silikalĩ maseũvĩsye kĩao kya ũsĩ wa Mũoonĩ. Ene nthĩ Kitui kũkũlw'a matetheesye andũ ala mena mamutha me mwanya meyandĩkĩthye matetheke. Na asyai Kangundo kũkũlw'a maĩkĩĩthye syana nĩsyaendeea na kĩsomo mbeange. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtalikĩte nthĩnĩ wa maũvoo kwa ũliku, ĩndĩ lilikana no ũtũtũmĩe woni waku nambanĩ ya 23915 kana vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na tũyambĩlĩlya, ayumbe no maendee kũĩa silikalĩ nene ĩlekye ilovia sya NGCDF no kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a aingĩ kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini ala mekwatasya inandũ sya basarĩ mayĩthĩwa maikwama mĩsyĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ sukulu sikwatĩw'a kũvingũa kyumwanĩ kyũkĩte. Mũyumbe wa Embakasi ũmĩlonĩ wa sua mũsyĩnĩ wa Ilovi, Babu Owino, eenda President William Ruto aũngame mũsitalĩnĩ wa mbee kũsesea mwĩana wa kĩsomo kya mũsingi, aiweta kĩsomo nokyo kĩtui kyoka kĩnene nthĩnĩ wa kwaĩlya ũkwati wa nthĩ sekitanĩ syonthe sya silikalĩ. Benjamin Mwaka nũtũmbanĩisye ĩripoti. Kwa ĩvinda oyu ayumbe methĩĩtwe mathĩthya mũno silikalĩ nene yĩeke kũselesya mbesa sya NGCDF no kana kũmatonyethya kwĩanĩsya ũthũkũmi woo ilĩonĩ ũyumbe, na mũno mũno wĩanĩ wa vata wa kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a kwĩsĩla inandũ sya bursaries. Mũyumbe wa Embakasi ũmĩlonĩ wa sua Babu Owino nĩwe wa oyu mĩtũkĩ kwongela wasya wake mũsukumonĩ ũũ. It is the role of the president to ensure, as the head of the executive, to ensure that money meant for CDF should be released on time so that our children can go to school on time. Kwĩanana na Babu Owino, nĩ kana silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe na kĩeleelo kĩnene kũomboa mwĩano wa kĩsomo kya mũsingi na sekondalĩ, o ũndũ ũmwe na kĩla kya ĩũlũ, na nĩ ĩvinda yu President William Ruto atongoesye mbee kwonany'a wendi wake mũseo wa kwaĩlya sekta ĩĩ ya kĩsomo. Ĩngĩ nĩwaweta no kana kwaka ũkwati wa nthĩ, no nginya kĩsomo kĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee. Aiweta sekta syonthe sya vata nthĩnĩ wa kwaka ũkwati wa nthĩ syendaa athũkũmi mena kĩsomo kĩkele mavuti kuma kya mũsingi, sekondalĩ, kũka kũvikĩa kĩla kya ĩũlũ. We know the role of education in economic growth. When we look at the primary sector, where we have agriculture, mining, we know the role of education in provision of skills that we need in these sectors. We know the role of education in the industry sector, in the manufacturing sector. What education should do in matters skills in these sectors. In the service industry, we know the role of education in it. Therefore, education is the backbone of our economy. Without education, we can't get skilled laborers. Without education, literally nothing can run in this nation. Mũthyanĩ wa syĩkalo sya mbunge mwaka mũvĩtu, ayumbe ala manaĩ na ũthatu mwingĩ nĩmavalanisye syĩkalo ii mayenda silikalĩ yĩanĩsye watho wayo wa kũnengane ilovia sya NGCDF nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Kĩnandũ kĩĩ methĩĩtwe maiweta nĩ kya vata mũno nthĩnĩ wa mũsingi wa kĩsomo, o ũndũ ũmwe na maũthũkũmi angĩ nthĩnĩ wa ilĩo mbunge. I've been issuing bursaries on a yearly basis to a tune of around 17,000 applicants, and everybody who applies in my constituency receives bursary, because I know what education did to me, and I want the same thing to be done, to be transferred to another child in the slums, to a child in the village, so that one day they can enjoy the fruits of education. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Avisa mũvĩanĩ wa kũlũnga mavata ma andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kauntinĩ ya Kitui, Diana Mugo, nĩwakũlya ene nthĩ kũtetheesya kũandĩkĩthya andũ ala mena mathĩna ma mamutha Kitui nĩ kana mavikĩĩe na kũtetheka kwĩsĩla mũvĩa ũsu vamwe na silikalĩ. Diana nĩwaweta ũtalo wa ene nthĩ ala mena mathĩna ma mamutha Kitui nĩ mbee wa 27,000, ĩndĩ kwĩna namba nene ĩtanamba kwĩyandĩkĩthya na nĩyo maendee na kũmanthana nayo nĩ kana makwate ũtethyo vamwe na kwĩthukĩĩsya mavata moo. Onesmus Kyalo nũkũeleangya mbee. Diana Mugo, avisa wa kũtetea mavata ma andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩwakũlya ene nthĩ kũtetheesya mũvĩa ũũ kũandĩkĩthya ene nthĩ asu no kana kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ mũvĩa ũũ, silikalĩ na mĩvĩa ĩngĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa ovisi wake wa mũsyĩnĩ wa Kitui, Diana nĩwaweta kana kwĩyumĩlya kwa ene nthĩ ala me mamutha me mwanya na kwĩyandĩkĩthya kwĩna ũtethyo mũnene vala matonya kũkwata ũtethyo wa kĩsomo, ũiiti, katĩ wa maũndũ angĩ. Maofisi ya National Council for Persons with Disabilities, kazi yetu sana sana ni kuzingatia ama kuangalia masuala ya watu walio na ulemavu. Na watu walio na ulemavu, nikiangalia katika nchi ya Kenya, kulingana na zile takwimu ambazo zilitolewa na census, inasemekana ya kwamba Kitui County tuko na walemavu kama 27,000. Na kama National Council for Persons with Disabilities, huwa tunafanya usajili wa watu walio na ulemavu na kuwapatia, nini, kuwapatia vyeti vya kuonyesha ya kwamba ni walemavu ama kujitambulisha kama walemavu. Diana nĩwombola ene nthĩ me mamutha me mwanya vaa kauntinĩ ya Kitui ala maminĩte kwĩyandĩkĩthya nĩ 27,000 na namba nene ndĩnamba kwĩyumĩlya kwĩyandĩkĩthya, na nĩyo maendee na kũsyĩmana nayo no kana kwĩyandĩkĩthya. Na tuko na system ambayo ni mpya, ambayo kwa sasa tunaitumia kuwasajili, na kufikia siku ya leo tumeweza kusajili walemavu 2,000. Andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya no kana kwambĩĩsya viasala ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya maũndũnĩ ma kĩũkwati. Kwa upande wa vikundi, tumekuwa tukipatia vikundi vya walemavu 100,000 na ni grant ya waweze kufanya mabiashara. Na kwa hii mwaka, tutakuwa sasa tunapea pia walemavu ile tunaita startup capital ya biashara. Na pia kuna wengine ambao wameweza kusaidika na vyombo maalum vya kuanzisha biashara. Kwa mfano, wale ambao wamesomea kama mambo ya kushona manguo, viatu, mambo ya vinyozi na saloon, tunawapea vyombo vya kuanzisha salon. Diana aiweta mo ta mũvĩa wa kũtetea andũ ala me mamutha me mwanya nĩmakwendeea na kũmatetea na mũno kũkwata mawĩa no kana kũmaananĩsya na ene nthĩ ala angĩ mateũvũthw'a kana kũvathũlwa. Wakati kuna matangazo ya ajira, kwa mfano kama wakati kulikuwa na kazi mtaani, tunashirikiana katika ile kikao ya committee kuhakikisha ya kwamba walemavu wamepata nafasi yao. Wakati kuna nafasi za ajira ambazo zimetangazwa, pia tunaongea na yale mashirika ambayo yametangaza zile kazi na tunawaambia wapatie mlemavu nafasi yake ambayo ni 5% kwa 100, 5% ya zile kazi ambazo zimetangazwa. Ndĩlivoti Evelyn Ngũmũvũ, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũlika maũvoonĩ ma kĩsomo, asyai nĩmendeka kũmantha nzĩa syonthe ila matonya ũtetheesya amanyĩw'a kũendeea na kĩsomo mwakanĩ ũũ, na mũno mũno maũndũ makonetye maelo ma sukulu. Ũũ wanenwa nĩ ovisa ũla ũngamĩte wodi inya sya Kangundo, Sub-County Administrator Moses Mitaa, ũla watongoesya ĩseso ya kusũsya valũa sya bursary akwatanĩte na athũkũmi angĩ ma kaunti ya Masakũ isionĩ sya Kangundo. Mitaa nĩwaelesya kana ĩseso yĩĩ matwaĩĩsye na ũmĩlu na wĩananu mwingĩ, na kana ala mateũvikĩĩwa nĩ ilovia ila syĩ vo kwĩanana na budget ya oyu ya kaunti ya Masakũ makoona ĩvuso ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Moses Mitaa nũelesya kana ĩseso yĩĩ yambĩĩw'a kĩlio mbunge kya Kangundo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na yĩthĩwa yũngamĩtwe nĩ maovisa kĩvathũkany'o ma kaunti ya Masakũ, ala mekũĩkĩĩthya kana mĩtalatala yonthe ĩla yaĩlĩte kũatĩĩwa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩyeethĩwa yĩ mĩanĩsye, na kana ĩseso yĩĩ yĩnengwa mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kana syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla yĩna ũkwati mũnini. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩ ĩseso ya kũnengane forms sya bursary ila syumĩtw'e nĩ county government ya Masakũ, ĩla ĩtongoew'e Mwandu Wavinya wa Ndeti. Vaa tũĩ nĩ sub location ya Mũlingana, ĩla yĩ Kangundo Central Ward, na o tondũ mwene nthĩ nĩwĩyumisye auma nĩ kenda oke usũsye forms. Kĩla ward yĩ committee ĩla yĩũngamĩe bursaries, na representation yayo kana ala amwe maumĩte vo nĩ kuma kĩla sub location, ala nĩmesĩ mĩsyĩ kwĩanana na kũla maumĩte, na ĩla mekwĩkala nthĩ nĩmeũvikĩĩa ĩndĩ kũsakũa syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla yĩ na maũnyivu ma ũkwati, nĩ kenda syana isu ikavikĩĩe kũkwata bursary kwĩanana na ũndũ ngavana waĩtye ĩtũae bursary. But the committee will select them according to their need. Kwoou, nũndũ katika committee, katika kĩla sub-location, yĩ na mũndũ wa who is the families ũndũ silye. Tieleanĩtwe. So, you would select andũ ala needy. Nĩmo tiũnenga bursaries. Kwĩthĩwa ũtalo mũnene wa ene nthĩ wĩyumĩlĩtye kũsũsya valũa ithi na kwĩthĩwa kwĩna amanyĩw'a aingĩ ala mekwenda ũkwatwa mbau nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩsomo, elesya kana ala matevikĩĩwa ĩvindanĩ yĩĩ no nginya matũmĩe nzĩa ingĩ sya kũkwata mbasali kana ilovia sya ũsoma. Aimenda asyai kũkunĩkĩla kw'onthe kũla kwĩna maũtethyo makonetye kĩsomo, asyai matonya kũkwata ilovia sya ũsomethya amanyĩw'a, no kana ala meteletwe kũlika sukulu mwaka ũũ onthe maendee na masomo. Ĩla ndonya ũkũlya mwene nthĩ ũla ũtevikĩĩa ũkwata mbasali sya kaunti, kwĩna maovisi angĩ meũnengane bursaries, kũla kwĩ ta ovisi wa MP, kwĩna o NGOs, kana ikundi ila sya ngoo ya ũlau, nĩmakũlya maikavikĩĩe kũkw'a ngoo ala matekwata meyumĩlye na maatĩĩe maovisi asu angĩ, nĩ kenda o ala matevikĩĩe ũkwata vaa, labda Ngai nũkũmatethya makakwate kwĩsĩla mũvea ũngĩ. O ta ũu ĩseso yĩĩ yaweta kana ĩtwaiwe na umĩlu mwingĩ na ũw'o na wĩananu na mĩtalatala mĩseo ĩla ĩtonya ũtuma mwene nthĩ ũtavinyĩĩka kana ene nthĩ matakwata mbasali ithi kĩatĩanĩsyo, kwĩthĩwa ĩvindanĩ yĩngĩ ĩla yũkĩte amanyĩw'a kana asyai aingĩ makethĩwa maendwa ilovia ithi makatũmĩa o nzĩa ino. O tondũ mwoona, kwĩna forms ila syĩ itumbĩthĩtw'e nĩ ngũne mũulĩ wa County Government of Machakos, na ĩla iũnenganwe wavikĩwa nĩkwĩkĩwa namba, ĩla kwa Kĩsũngũ twasyaa serialization. Yĩĩ nĩ kũtw'ĩkana kana mũndũ ũla ũtanoka ũmũnthĩ, ona athi ovisinĩ ndevikĩĩa ũkwata forms, na kwoou ala mooka ũmũnthĩ nomo meũqualify kũkwata bursary. Na form isi tũkĩla tĩka serialized. Yu ta Central Ward, tĩna, tinenganae katika syonthe si sub location itano. Na kĩla ĩmwe ĩtĩ schedules na saa. Wĩa ũtĩ wambĩĩe saa 2 katika location isu syonthe. Na kĩla tĩka, nũndũ wa public participation, form ii tinengania, tinenga andũ ala meũka makaandĩka masyĩtwa na timanenga forms. Na form ii tiũmanenga serialized. So, etha mũndũ ũtanoka public participation anewa form, form ĩsu yoka katika committee ndĩvĩta. Na kĩla ĩtevĩta nũndũ either yĩtha yĩ photocopy. Nĩtũeleanĩtwe. So that is what we are doing. Na ve mbesa ila ti allocatĩtwe per sub location. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na tũyuma Kangundo tũende kaũntĩnĩ ya Kĩsoanĩ, mũyumbe wa Jomvu, Badi Twalib, nĩwenda ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kĩsoanĩ na ala me vakuvĩ na ũkanga masũvĩe ĩndĩ kana mĩtĩ kana mangrove ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mawalyũku ma nzeve. Badi eweta kana ve na vata wa ene nthĩ kũsũvĩa ũkanga nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Angelina Musee nũkũtũelesya. Badi aneenea mathaũnĩ ma thanthatũ ma kĩla mwaka ma masindano ma matalu kana boats kĩsionĩ kya Mkupe Greek, aiweta kana metũmĩa mathaũ aa kũthuthya ene nthĩ vata wa kũsũvĩa mangrove ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mawalyũku ma nzeve. Aimakũlya ene nthĩ kũeka kũtilanga mĩtĩ ĩĩ, ĩndĩ maendee na kũmĩvanda kwa wingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa ũkanga. Nataka kusema tumeamua kuja huku chini ili kuhamasisha watu pia juu ya mambo ya climate change. Katika upanzi wa mangrove, ni muhimu sana watu wawe wanaweza kupanda mikoko kwa zaidi na zaidi, ili kuona namna gani wanaweza kufanya hii sehemu yetu ikaweza kuwa na mandhari ambayo itakuwa ni mazuri. Vile vile tuwasihi watu wengi wote wale wetu na wasiokuwa katika sehemu yetu kuona kuwa wasiweze kukata mambo ya mikoko. Ĩngĩ nĩumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa maũndũ ma ũkanganĩ kũmathuthya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ na ala mekalaa vakuvĩ na ũkanga kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ ya mangrove nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kũkwata lĩu wa kwĩana ta makũyũ. Nataka kuchukua fursa hii katika Ministry ya Blue Economy kusema kuwa tumeona hapa wavuvi wetu, watu wetu wakipiga makasia na vile walivyo na ujuzi na tajriba ya bahari. It is high time kuona kuwa Ministry of Blue Economy iweze kuwa empower hawa watu wetu, kwa sababu wakati hii bridge ilipokuwa inaanza kutengenezwa, ili disrupt economic activities zao. wakawa hawawezi kuvua samaki hapa. Hivi sasa bridge imemalizika, wamerudi katika hali yao ya kawaida. Ni muhimu ministry to come on board, kuona kuwa ile time waliokuwa wameiwaste ya kufanya mambo ya madau kwa kienyeji, hivi sasa wanaona kuwa wanaifanya kwa hali ambayo ni ya kileo. Kavindanĩ kau, minista wa mũika na mathaũ vaa kauntinĩ ya Mombasa, Ken Ambani, nĩwaweta kana nĩmakũsukumĩĩsya mũtalatala mbungenĩ ya kaunti nĩ kana ũvikĩĩe kũvĩtũkĩthw'a kũĩkĩĩthya kana mathaũ aa ma matalũ nĩmatwaĩwa kauntinĩ ngima kĩla mwaka nĩ kana amũika mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati na kumanwa na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Waziri kuingia na tumekuja tumeshuhudia, na mimi kuja kwangu hapa nimekuja kwa sababu ya vijana na kwa sababu ya sports, na tunataka tuifanye iwe ni sporting activity ambayo sio tu itakuwa ni ya Jomvu, bali itakuwa ni ya Mombasa nzima, na tunataka tuwalete watu wote kutoka si Kenya tu, bali hata na kutoka nje, na ndio sababu waziri wa tourism yuko hapa. Tumekuwa na mazungumzo marefu na tunataka tuhakikishe kwamba vijana wanajikakamua na wanafanya kazi yao kama inavyostahili. Sports actually pays, and this is the direction we want to take this county. Mimi kama waziri nitaanzisha hiyo mikakati ya kuhakikisha kwamba hii bill inapitishwa, kwamba this will be an annual event that we will do in each and every year. Isiwe tu kuwa watu wanakimbia Lamu, sijui wanakimbia wapi. Mombasa pia tuna mandhari ambayo ni muhimu sana na ni mandhari ambayo wengi watapenda kuja kututembelea. O na wĩ vo, minista wa ũtalii na maũndũ ma ũtanĩthya vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Osman, nĩwaweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na ene ianda mũvĩanĩ wa ũtalii kũĩkĩĩthya mathaũ aa nĩmaĩlya vanene maũndũ ma kĩũtalii vaa kauntinĩ ya Mombasa. Tumeona kwamba hapa kuna talanta, na this is what we call sport tourism. So katika kalenda zetu, there's something that tunaita sport tourism, ambayo tunahakikisha ya kwamba vitu kama hizi ambazo zinafanyika, kama county, kama department ya tourism, tuweza kukusanya wadau wengine na kuhakikisha kwamba tunaiweka mbele. Nimeona pia hapa, this is one of the products ambao pia tutaongea na Magic Kenya waifanye kama one of our signature products katika Mombasa, because one of those our signature products imekuwa ni Fort Jesus, imekuwa ni beaches, lakini tumeiona pia kuna talanta hapa, tuna sport tourism. Juzi pia nilikuwa katika meli, nimeona kuna cruise tourism, ambapo pia kama county hatujatilia maanani sana, lakini sasa ndio wakati imefika sasa, lazima tuhakikishe kwamba kuna culture tourism. Hizo ni vitu ambazo tunataka kuileta katika nini mpya katika mwaka ambao inakuja. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a ĩndĩ na maũvoo asu ma Angelina Mose, nĩ ĩvinda yitũ ya kwosa ũthũmũo wa mbee. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyathi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya nĩ kenda tũsonge na mbee, nĩ na mũvea wĩ mwanya nĩ kwĩthĩwa wendee na ũtambany'a naitũ. Ene nthĩ ala matũmĩaa kĩao kya ũsĩ wa Mũoonĩ lelũnĩ wa kuma Kavũthũ kũthi Mũtiambua kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩlome kauntinĩ ya Makueni nĩmaendeea kwĩkaĩla silikalĩ ya katĩ kũmaseũvĩsya kĩao kĩĩ kĩla ĩvindanĩ ya mbua kĩthĩawa na ũkũno mũnene kwa maũndũ ma kĩla mũthenya ma ene nthĩ aa. Maneena kĩaonĩ kĩĩ vala mwaka mũvĩtu andũ mũonza matiwe nĩ thayũ maikĩlanĩlya ũsĩ ũũ wa Mũoonĩ, ene nthĩ aa nĩmaweta ta methĩĩtwe maikwata mathĩna ma kũendeesya viasala syoo kĩla ĩvinda kwaua kumana na ũmũ wa kũkĩla ũsĩ ũũ, angĩ mailasimĩka kũlika ngalama ya kũkĩlw'a nĩ ataalamu ma kĩw'ũ. Lelũ ũũ kuma Kavũthũ kũthi Mũtiambua nĩw'o ũkwatanĩtye mũsyĩ wa Sultan Hamud na ũla wa Wote kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Kennedy Mũlinge nũtũmbanĩsye ripoti. Angalia watu wanafanya kuvukishwa kwa kubebwa na migongo. Na vile wanabebwa, hii ni hatari sana. Mtu anaweza kuanguka akibeba watu wengine. So kile kitatusaidia si kubebwa na migongo, ni kutengenezewa hii daraja. Na hii si daraja yenye ni ya kuchezea, maana imebeba watu wengi. Sehemu ile kutoka mpaka Barazani, watu wa pale wanakula Kavuthu. Na hakuna njia watu wanaweza pitia waende Kavuthu ama Sultan, ila tu kupitia kwa hii daraja. Na ukiangalia hii daraja iko chini kabisa na inafunikwa na maji. Saa ingine tunashindwa, maana serikali ina njia ya kuzuia mambo kama haya. Kwa kutengeneza daraja mahali kuna mito kama hii, tumepoteza watu ni kwa kukosa njia ya kupitia, si eti ni ajali ya gari. Hii ni ajali ya maji. Hapa kazi yenye tunafanya ni kusaidia watu kupitia njia ya kuwabeba. Na sana sana hatubebi ati ni tuna uwezo na kujikakamua. Juu maji ikipita magoti inakuanga maji mingi. Tunangoja inapungua, tunawasaidia kupitia kwa hiyo njia. Kwa hivyo serikali tunaomba usaidizi. Kulingana na mnenaji ametoka hapa, amekuwa akielezea shida yenye iko hapa. Yangu ni kuongezea, na mimi ni mmoja wa wale wanabebanga hao watu. Wengine wanakuanga wazito kiasi ya kwamba ni lazima umshike, na ukimshika mkono anaweza ponyoka. Kwa hivyo serikali tunaomba usaidizi. MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwasenda imwe sya ndongoi nzakũe kuma Masinga kũtia wĩa kethĩwa nĩsyemetwe nĩ kũthũkũma ene nthĩ kwa kũmaetea maendeeo isionĩ syoo. Ndawa aneenea kavindanĩ ka ĩseso ya kusũsya mavalũa ma basarĩ kĩsionĩ kya Kamwala Matuu. Nĩwaweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ta ĩthũkũmĩte aimenda atongoi aya kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo. Mũnengane kyaũ? Mũnengane syana ila mbinyĩĩe. Ti sawa? Kĩla kĩngĩ, issues sya no tũkew'a tũsiasa. Tyo mũkew'a tũsiasa tũi kũndũ. Kwĩ andũ measya ngavana ndekĩte ata? Ndathũkũmĩte. Rĩu inyuĩ mũi oku. Tĩithũkũmaa syĩndũ mwĩ oku. O mwena metho amen. Nĩ kũthũkũme kana ti kũthũkũme? Nĩenda nĩw'e wasya. Nĩ kũthũkũme kana ti kũthũkũme? Nĩ kũthũkũme. Kwĩ andũ ndiĩsĩ aitũ mavoya Ngai. Tĩw'a kanene ke vaya Masinga. Mũndũ ũkwasya ngavana ndaaĩka ata? Yu nĩũkũlya ĩ, o naku mba nue mũsyai ĩ, na wĩ na syana ĩ, na ĩ syana iũka vala ũĩ, nũkamanya ũndũ ũendeesye? Yu mũndũ asya ĩ, bursary yĩko ninenganiwe ĩ, nye ndinatavw'a ĩ, nye mwambona va? Inye mwanyuvie? Nĩmwambona va? Nĩ mũtũme nũ? Eh? Nũndũ ngavana nũngana kĩla vandũ. Yu amba mũndũ na ndanesa oneka vandũ ũtũmwa ĩ. Asu nĩ mathĩna make. Eh? Ĩnesiĩthĩa ve andũ me metho, lakini ametho ao tila monaa nesa. Tiw'o? Ũkekĩa kĩw'ũ ngilasinĩ. Kĩkavika katĩ. Na ũya mũndũ a describe kĩu ũndũ kĩilyĩ. Ala ma negative attitude, ala andũ monaa syĩndũ kwa nini. Wĩw'aa kwĩa the glass is half empty. Tiw'o? Lakini ũla wendete maendeeo, wa positive attitude, akwĩa the glass is half full. Ti sawa? Na nĩwonaa me Masinga ta ma negative attitude. Tiw'o? Nĩkyo measya ngilasi nĩ half kyaũ? Empty. Na ithyĩ tĩikwata tũsiasa twa nonsense. MCA embe in control ya ward yau. Na kama umeshindwa na kazi, enda kwa raia waambie, "Mimi nimeshindwa na kazi, tafuteni mwingine." Nengela tio ũguo? Nenge wele ũthũkũma andũ nĩkĩ? Ũyũka ũkũlya andũ. Nĩmũnengiwe mbasali. Naku nĩwe waĩle ũmatavya mũndũ mbasali syĩkata. Yu nĩaĩle ũkamũkũlya, kana nĩaĩle ũmwendea livoti. Anyway, nyũmba nĩendeaa mũũki wa ũthĩnia andũ ala angĩ. Tyo w'o? Nĩw'o? Na ithyĩ tũnataviw'e nau, ambĩa nyũmba nĩendeaa ndia ũthĩnia kyaũ? Andũ ala angĩ. Yu kũũ kwitũ nĩ kũseo, na ithyĩ tũthũkũma. Tũ support silikalĩ ĩla ĩkw'o ya kaunti ĩtongoew'e ngavana Wavinya, na ĩla ĩngĩ ya kĩtaiva ĩtongoew'e nĩ mũsumbĩ wĩtawa ata? Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua aitanĩa kyathĩ kya kũthokya mwaka mweũ na avungwa kũya yelanĩ ya Kĩng'ong'o GK Prison Nyeri, nũthingĩlĩĩlye vata wa silikalĩ kwaĩlangya mayela na ũthũkũmi wa asungi ma avungwa. Aatĩanĩte na mũka wake Pastor Dorcas Rigathi nĩmethĩiwe na kyaũya vamwe na avungwa na kũmanenga syĩndũ sya kũtũmĩa ta mĩto 2000 na mavula. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩvatisiwe ta Kĩng'ong'o Prison New Year Service Party nĩkĩthĩiwe kya mboya vamwe na ũtavany'a kĩtongoew'e nĩ Pastor Dorcas Gachagua. But while Joseph was in the prison, other people may not, if Joseph was in prison, God was. I want to encourage you. I want to encourage you. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities. Tukuje hapa tubadilike, mambo ya ukulima, mambo ya manufacturing, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya furniture, mambo ya courses, ya kwamba ukitoka hapa uende uanze maisha upya ukiwa na course yako. Na mimi nataka muweke bidii. Mtaweka bidii? The fact that you are here does not mean that you have been condemned to nothing, to death. This is just a challenge in life. And I want you to be positive about it. Vile pastor amehubiri, mkuwe na imani. Wale ambao walifungwa na wamefanya makosa, wabadilike. Si ndio? Wale ambao waliwekelewa, Mungu asaidie, appeal zao ziende through, waende nyumbani. Si ndio? Wale ambao walifanya makosa, you will examine yourself, you become a better person. Si ndio? Kwa sababu pia kuna wale wamekosa, wacha tukubaliane. Si ndio? Hata nyinyi mnajua. Kuna wale pia kwa roho wanajua, hata kama wanasema ni kuwekelewa, kwa roho wanajua hapa walipotea hapa na pale. Lakini hii pahali ni ya kurekebishwa. We hear that when Joseph was in prison, God was with him. Say, "God is in prison." Actually, God dwells in prison. If you didn't know, know now. We are told God was with Joseph. God was with? God was with? And if you can put your name there, you can say, "God was with?" God was with? Yes, God was with Joseph in prison. Never imagine and never lose hope. In this new year, because you are alive, God is with you even here in prison. God is found in prison. In fact, in Matthew 25, verse 36, God, Jesus speaking, said, "I needed clothes and you did not clothe me. I was sick and you did not come after me. I was in prison and you did not come to visit me." So God's presence is always found in prison because God is omnipresent. Speak to your neighbor, tell them God is omnipresent. Aliwekelewa, wengi wanasemaga wanawekelewa. Kila siku ni Na ĩndĩ o tondũ avungwa asu masya, "God is with me," ĩndĩ twĩkwatw'a kana mũthenya ũmwe Ngai nũkamavikĩla na ĩndĩ mamwe nthĩnĩ wa yela ta isu. Na tũisonga na mbee, mbee wa mwaitũ na anau 500 kuma Mbuvori kĩlĩonĩ mbunge kya Manyatta kaũntĩnĩ ya Embu nĩmatethekie na lĩu kũtanĩa mwaka mweũ kuma kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau. Aa makwatie ũtethyo kuma kwĩ ikundi ya Mama Doing Good Foundation na mwene kĩvĩla wa nzama ya kũandĩka alimũ Jamlek, maikũlya ene nthĩ kũtetheesya aa akũũ nũndũ aingĩ moo nĩmatiiwe nĩ mĩsyĩ yoo. Tiga mbuke, nĩ mbukĩte. Haya. Ciana cionthe ithiĩ ciambatĩra varĩa igũrũ. Kwa mara nyingi tumeona ya kwamba wazee wamebaki manyumbani peke yao. Vijana ama watoto wao kwa mara nyingi huwa hawamo nyumbani, wameenda kufanya kazi mjini ama mijini, na wazazi huwa wanasahaulika. Kwa hivyo tumesema kwa msimu huu ni vizuri tuwakumbuke na tuonyeshe jamii yote kwa jumla ya kwamba wazazi ama wazee ni watu wa maana katika jamii letu. Leo hapa tumeweza kuwapa vyakula tofauti tofauti wazee 500, na huu mradi si wa hapa Embu peke yake. Huu mradi unaendelea pande tofauti tofauti nchini, kaunti tofauti tofauti, na tunatumai ya kwamba tukisonga mbele tutaweza kupartner ama kujumuika na wafadhili wengine, ndio huu mradi huwe unaweza kuendelea kwa nchi nzima kwa jumla. Na kwa kweli hawa watu vile niliwapata, nilipata ni watu wamefinyiliwa, wengine hawapati chakula, wengine wakipata, kesho hawana matumaini ya kupata. Na kwa hakika niko na shukrani mingi kwa wale walifikiria hii maneno. And one thing I can say is that it's a good idea to continue supporting the old and more so to make sure that they are living and enjoying the life as it's supposed to be. Mimi kama kanisa tumejaribu vile tuwezavyo, but sometimes sababu wa wingi ya watu tunalemewa, na ninaendelea kuhimiza wale wako na wazazi wao, kwa sababu ni watu wako na watoto, hata kama watoto wao wengine waliingia kwa madawa wakakuwa ni useless, but wale wako na uwezo, ningeomba tu wachukue hii nafasi na watunze wazazi wao, kwa kwa sababu pia kuwatunza ni baraka. What we are advocating, if you go to the developed world, America, Asia, Europe and the like, they have senior citizen residents. Those are areas where the old people are taken care of. Wanahudumiwa na serikali, wanahudumiwa na watu ambao wako wachanga kushinda wale. So kwa hivyo vile ningeomba Kenya mzima, kwa jamii zote, kabila zote, madhehebu zote, makanisa na hata mosques, tuone ya kuwa tumehudumia wale ambao wamezeeka katika jamii zetu. Sawa, kujeni sasa. Haya, ũkani rĩu. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye ndiũkũlya ndũkathi vaasa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩ na kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩ na wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, mĩo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Ngwenda tũneene ũmũnthĩ nĩ ĩla tũmĩtaa vitamin D. Kwa ĩvinda yĩĩ, syana nyingĩ nĩsyĩkwa sivitalĩ syĩ na thĩna wa rickets. Kana wĩthĩa nĩkavikĩie vandũ va kwĩkala nthĩ na nĩkeũsindwa nĩ kwĩkala nthĩ. Mwana wavikĩie ĩvinda ya ũkunga na nĩũsindwa nĩ ũkunga. Mwana wavikĩie vandũ va ũenda na ndatonya kũenda. Nĩkwĩthĩwa vitamin D yĩthĩawa vata mũno nthĩnĩ wa maleenyũ ma mwana, na ĩla mwana ate na vitamin D yĩanĩtye, wĩthĩaa maleenyũ mena woo na nĩ monzu, na nĩkyo kĩtumi wĩthĩaa ĩla tũsyĩtaa milestones kana motor milestones, ũvoo wa kwĩkala nthĩ wa ũkunga wa kwenda ĩtiawa ĩtina. Kĩtumi kĩmwe kya kwĩthwa twĩ na epidemic, nũndũ twĩmĩta epidemic kwa saa ũũ ya deficiency ya vitamin D, nĩ kwĩthwa andũ ala mekwĩkala taoni aingĩ twĩkala ngolovanĩ, na twekala ngolovanĩ, wĩthĩa ngolova ila sitũ syakĩte syĩ vandũ twana tũtonya kumalĩka kwenda thaũka, na kĩla kĩngĩ twana nũndũ wa mothyũlũlũko ala twĩ, wĩthĩa saa syonthe wakekala nthĩnĩ wa nyũmba. Kwa kawaita vitamin D yumaa nthĩnĩ wa sua. Mwendete kwota sua, ndwenda wĩkĩĩte kana ngũa kuma mũtwe kũvika syaanĩ, nũndũ kĩla tũkwenda nĩ kyeni kya sua nthĩnĩ wa kĩkonde. Kwoou kana kaĩle kwenda kekĩĩte tũkũla twĩnĩ wĩthĩe kyeni kya sua nĩkĩũatha kĩkonde. Ũndũ mwana wĩtha na mathĩna akethĩa ndeũlũmya mũtwe, ndekwĩkala nthĩ, nũtiĩtwe nĩ ũkunga, enda sivitalĩ nĩ kana etha atonya kwĩthwa kwĩkwa assessment, na ĩndĩ etha vetha aketha ena thĩna wa vitamin D, aketha atonya kũnengwa ũiiti. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Nĩ kalivu tũsonge na mbee. Mwini wa mbathi sya mbenga Ũkamba Alphonse Kioko, na ũla wĩsĩkanĩe mũno Maima, nũvingũie resort kũya Kĩembeni Tower, na vala aini na asanii me kĩvathũkany'o vamwe na ene nthĩ mavikĩie kũtanĩa mwaka mweũ. Ĩtambya ya Maima ya kũvingũa viasala wa mũthemba ũũ nĩ wonany'o kana wini nĩ kũete maendeeo Ũkambanĩ kwĩsĩla aini kũvingũa viasala sya mũthemba ta ũũ isionĩ sya Ũkamba, na kũtuma wini ũnengwa ndaĩa vamwe na kũothothea ala mena ũkwati kũtũnga maendeeo mĩsyĩnĩ yoo. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Nĩ mwolooto ũmwe na ũla nĩ ĩsomo kwa aini ma mbathi na ala me nguma Ũkamba na Kenya ĩũlũ wa kũmbany'a malĩ yĩũnenga ũkwati kana investment. Vaa mwini wa wathi ũla wathingithisye nzeve ya mbenga Kenya wa nthĩ ĩno ndĩ tei, Alphonse Kioko, akĩka ũndũ wawetete nthĩnĩ wa wathi wake kana akwata mbesa, ndavoa ngwĩ nasyo. Tei wakyo, ĩshimbo naina kĩnze, ndakwata mbesa syakwa, nĩtwaa vengi, ithaũkawa nasyo. Kĩembeni Resort nĩ viasala ũmwe na ũla ũvingũiwe mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya sikũkũnĩ wa mwaka mweũ. Aini me kĩvathũkany'o ta Kana Niko, Masekete, katĩ wa aini angĩ, vamwe na asanii ma mathekany'a ta Tom Daktari, MCA Tricky, na Sammy Kioko, mavulanile na maana ma ene nthĩ nthĩnĩ wa kũtanĩa mwaka mweũ vaa Kĩembeni Resort. Maima nĩwathuthya aini kwosa mwolooto wa kwaka viasala mĩsyĩnĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũkwati isionĩ kwa kũseũvya myanya ya mawĩa. Ti kyathĩ kĩ kĩnene mũno su, lakini ĩndĩ tyo kĩnene, tyo mũkyene. Kwoou twĩkĩte tũkwony'a andũ kana ithyĩ o ta asanii nĩtũendee na ũkyona ũndũ ũngĩ. Nĩtwĩthĩĩte ti ũseo kũtengemea o nzĩa ĩmwe ya ũkwati. Twĩthĩĩtwe nũseo tũkethĩawa na nzĩa o mbingĩ sya ũmantha mbesa, nakyo kĩtumi nasũanĩie nenga o kĩndũ o ta kĩĩ nĩkie. Kwoou ũthuthyo kwakwa kwa asanii o ala angĩ, na nĩsĩ mekĩte o maũndũ maingĩ pia, o tofauti na wathi. Ĩndĩ kwa ala matanamba kwĩka, nũseo mũndũ akethĩwa na side hustle kidogo, wĩthĩa ndũũtengemea wathi wĩ w'oka. Nũseo kũinvest o kũu mũndũ umĩte, ũkethĩa nĩwonie o andũ aa mekũka, nĩla waendie Ilovi ndwaĩ ũkoma Ilovi, nĩwaendie ũmantha mbesa, na mbesa syakwatĩkana, ti lasima ũkainvest Ilovi, ona kũu mũsyĩ kwĩ o mbesa, na kwĩ andũ mendaa kwona moseo, kũu pia na ũseo, mũndũ akaete o moseo asu matũaa Ilovi, o kũu kwitũ mũsyĩ. Ta yu ndĩnaendie noona o maũndũ maseo Ilovi, na namaete kũu Mbooni. Ĩtambya yĩla ona ene nthĩ mekwĩthokya na moko elĩ. Kwoou nĩenda kũkũlya andũ maendee na kũembrace talent, nũndũ wĩa nĩ talent, na tieka kwosa aini ta andũ mate maana kĩsionĩ. Mwolooto wa Maima nĩ wonany'o mũseo kana onamo aini mena kĩanda kĩnene kũkĩlya ũkwati isionĩ syoo o kũu maendeeye na kwĩyaka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na mũthya, tũilika Mũtongoi mathaũnĩ, mwambĩĩsya wa Kĩtambi Tournament nĩwakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa mathaũ yĩkĩĩthye iwanza sya masukulu kaũntĩnĩ ii nĩsyaseũvw'a nĩ kenda amũika maeke kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ĩvindanĩ yĩla meũthaũka. Kĩtambi aneena yĩla ĩtwaĩĩsye tournament ya Kĩtambi vala amũika masindana mathaũnĩ ma volleyball na football kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kanzanzũ wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ. Namo athaũki mathaũnĩ aa nĩmaumya ũthuthyo kwĩ ndongoi kĩvathũkany'o siendee kũkwata mbau mathaũ nĩ kenda amũika kũtetheka kwĩsĩla inengonĩ syoo. Nthĩnĩ, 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 Ngai wa thei. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ĩyoo, nona nũseo nĩthĩ na tournament ĩtwa Mbio Junior, na nĩ ya kelĩ. Ĩsu ĩngĩ yaĩ last year, Kanyunga, na ĩĩ nĩ ya kelĩ. So, nona nũseo nũngania amũika maitũ meke kũvotea syĩndũ ila sitaĩlaa. Kĩndũ kya kelĩ nĩ mũkei wa Ngai. Twĩkũna mũvĩla wĩna ũkei wa Ngai, na twĩka maũndũ methĩa in future, makethĩa kĩla mwaka twĩna kĩkombe, twĩna mĩvĩla, na syĩndũ mbingĩ, na nĩtumĩtye mbesa nũndũ wa athaũki aa maitũ. O mamina kũthaũka wĩthe mena kĩndũ matonya kũsherekea kwoo, andũ moo, na andũ ala matũthyũũkĩte. Kĩndũ kya kelĩ nĩ challenge ya kĩwanza. Kĩwanza kĩĩ tũũthaũkĩa nĩ kya sukulu ya Kanzanzi Primary. Ti kĩseo, na nĩtũkũlya serikali ya county kama inawezekana, ethĩwa nĩvatonyeka, malilikane, moolilikana syĩndũ sya Kĩvou ward, meke kĩwanza kya Kanzanzi Primary, nũndũ ti kĩseo. Nĩ kĩwanza kĩtonya kũhost mpaka game sya international, na ũkwĩthĩa nĩkĩatethya andũ maitũ. Kĩndũ kya katatũ, nĩngũkũlya atongoi maitũ, MCA wa Kĩvou ward, tafadhali, ũlilikane kũndũ kũla kũngĩ, ũlilikane kũu nĩ Kanyunga, nĩ Kanzanzu, nĩ Kĩvou, in general nĩ Kĩvou ward, na nĩtwakũkũnĩe kura. Tafadhali, mheshimiwa, lilikana andũ aa maitũ, eka kũtwia nza mũno. Ĩla mũseo, nĩtũngĩa mheshimiwa mũvea nũndũ wa kũtũvikya vaa, na atũmbany'a ithonthe ta ward ya Kĩvou. Nĩmwĩa shukurani mũno, na nĩvoya mwaka ũsu ũngĩ akatwĩka oou. Sinasya kĩndũ no kĩwanza tu, lakini isu no iweleka nũndũ wa msimu wa mvua, iwanza esa kwĩthĩa syĩna maponde mũno, lakini twĩkĩtwa kũkũlya tu mheshimiwa esa kwĩthĩa watũshughulikia, alafu atongoi ala angĩ me mbee witũ esa kwĩthĩa no makwatana kw'oko. Ĩvinda ĩsu ĩngĩ tũthoka esa kwĩthĩa no twa improve, yaani no twakwata syĩndũ syĩ ũlũngũ vatiti. Kĩwanza kĩĩ nĩtũkwenda kĩthĩwe nĩkyaseũvw'a. No kiumya athaũki vaasa, no kwĩtha katika sukulu nĩ mbesa, kombethesya andũ ala mũkũthaũkĩa va. Kya balance wa kĩwanza kĩĩ, nĩ kĩwanza kĩĩ kĩtha kĩ kĩseo. Saa 2 na ndatĩka 23, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Syalilika mwendonĩ wa saa 3:30 ĩngĩ nĩtwĩthĩwa tũyalyũka na vilingi wa maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa.